Iramda Manipurda thokliba irang asina maram oiraga kumja eng lising aniga kun humdoi ki December kuntrada kadang banda kuki militants singna landarakpada thawaina pontha pikraba mayang langjing taning mayai lekai dagi athoba James Bond ningombamgi ningsing mitam ama ngasi mayang langjing bazar da leiba ibudau kobru harau pung mamangda maikhum hangdokre. All Manipur United Clubs Organization Amuko amadi Rural United Clubs Organization Ruko na sinlangdona lamdam asida leiriba club organizations, civil societies organizations amadi mara paibi lup kayagi makok thongbasing amadi mayang langjing gram panchayat amasuk tongan mafamgi kayagi gram panchayat ki chairman amadi social worker kayana thoromapu oduna pangthokiba thoram aduda mafam kayadagi lak pamiyoi kaya susaruk yaduna leikhidrebagi mitam hekalekat tamduna ikai khumna bodki. Hariba thoram aduga mari leina Amuko ki president Nandoluwang na phongdokhibada ngallingai matamdagi hauna leibak ningthau machin manau amadi famnaiba singi marakta lingjen manadabadagi Anglo Manipuri war chahi tare khuntak pathokduna Manipurna mikha ponbaki wari singbun kaya mirol kaya daliduna amadi wahang kaya hangduna lakpagum ngasisu lamdam asigi lengak pasing amadi magok thongbasing lingjen manadabadagi purupta yumfam oiba lanhaulup amadi mito miyancha singna landaraktuna iramdam Manipurbu machet tanaba honarakpabu mayok nabada mangam sanba ngamdri amadi micham miyam kaya thawaina ponthapiri. Asigum laba thodok ase lengak pasing amadi makok thongba luchingba kaya asina pukchil sengna maribak nushiba amaga loina thabak tawrabadi hariba thodok sing asi thokloi haiki. Mahangna makha taraduna ngasi mafam asida tiliba miyam ase naha oriba James Bond luhongbagi tinba miyam natte mahaki ningsing mitam hangbagi tinba miyam ni haibase Manipurgi lengak pasing na khangduna mara lejodraba thawai kaya manghan khigadage haibadu kanthabiyu mito miyam cha singna iramdambu laksil laklibas asidagi kanmin hausi haiba famsing su phongdoklakli Thau ning thau matima jaw lingjen manadabadagi thokiba Manipur na mikha pon kiba akhoi 1891 gi Anglo Manipur war madusu ningthau maja machu wadi angam mathau mayam lingjen manadabi thokibaneba aduna ngasi James Bond gi muti sina liri ba wari si kainwa kada Manipur da liri ba angam mathau mayam na lengak pa mayam lingjen manadabadagi Manipur da atoba akhoi gi miyoi kya na kangkalup tu impom weba lalhoba kya na akhoi Manipur thugai na bohona pasida mangam chali baneba Manipur gi angam mathau adagi akhoi gi lengak pa singna lingjen manana irepa iramdam sibi wakhan chilaga lenga agadi matam punamakta irepa iramdam wakhan khallaga leiragadi sugumba akhoi Manipur da famdaba thokdok thoi haibasi wari ma liri neba aduna akhoi sidak khiliba mitam ngasi tilliba miyam se James Bond hariba tagati banaha sigi luhongmugi nateba ma leigidabagi magi mitam hangdokpaine masida Manipur lengak pasingna khandagadawdi sumaina lamdam sigi khoi mara lejidraba iripa iramdam nganaba khonabada miyoi kaya ma thawai thakhrabaneba thawai tha kaya ya ma than gidu haibisneba sumaina Manipur gi lengak pasingna lingjen manadana khunadana amaga huji khurok thangnarga leiraga Manipur si kayam kuina khoisi praja myang wan giduno mikap mirau khon kyam kuin than giduno ima iben macha masu kya na lamjau thok haibase masi khoi masi miyam gi wahang neba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯖꯦꯝꯁ ꯕꯣꯟꯖꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯀꯣꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯀꯥꯁꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯖꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯒꯤ 3ꯒꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯖꯤꯜ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ Ruko amadi Ruko na punna sintilaga harbi inaw chingi mafamjida koi karigum kharadi mahangna akoi gi damta tawbiramba akoi bulam namnan birambanina mahaki mafamdi kai kunaba amtam si habagi wakal londira akoi ngasi di hari bani mil adidagi inaw na legi nimil adidagi ngasi bawu ja akoi kan hone sedna ngasi gi asugumlom makum ji hangdok sedna miyamda sinajaba mahaki wakal lon asidagi akoi pumba leba nimba leba kaiba yadaba haibagi wakal lon dul lemineraga koi punna lebak ngamin nebi thona du lemin che hadina ina miyamda thumjari ngasi cha jukona chinnala ai ngasi sibiba phangchalla se cha da bakta jem chol jang chiliba se mama obi khoida irangdam gidabda khanjaraga chu thawai thadokdara chato kharchat karba cha jem no yo na lai ka chaba mai khum mangba ai chalupa Amukogi President Nando na may chun na haire mama obi khodi iramda gidabda
ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯎꯁꯟꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ